Sisimiut TV-ata toqqaannartumik aallakaatitsinissaanut isiginnaarluarina. Kommunalbestyrelsimut qinersinissaq aprilip arfernganni ingerlanneqartussaq qanilliartorpoq, unnuk mannalu qineqqusaartitsinerit aallarnerlugit kommunimut qinigassanngortittut ilisaritinnerat aallarniutigissavarput. Oqaatigissavara marsip ingerlanerani aallakaatitsisarnerit arlaqartut katillugit tallimat ingerlattarumaaraatsigit, ullumikkut marsip sisamaani tassa siulleq sisamanngorneroqqippallu tulliani 11-ani aamma arfineq-pingasut qeqqani toqqaannartumik aallakaatitseqqikkumaarluta. Taakkua akunneranni KNR TV aamma qineqqusaarninnik ingerlatsingaatsiartartussaammat taakkua putuisa arlaatigut Sisimiut TV-ata qineqqusaartitsinerit inississimavagut. Aamma kingusinnerusukkut weekendini ullut qineqqusaartitsivigisassagut ullulernikuuagut, taakkualu tassa aamma oqaatigeqqittarumaarpugut qaqugu pisassanersut, imaluunniit aamma Sisimiut TV-ata infokanaaliani takuneqarsinnaallutik aammalu Facebookimi quppernitsinni. Unnuk manna saqqummiisussat ataasiakkaarlutik saqqummiissapput, ataaseq 3 minutsimik periarfississimavarput, siornatigut sivikinnerusaraluarpoq. Taamaaliornitsinnullu pissutaavoq massakkut qineqqusaartitsinerit ikinnerulaartut ingerlattussaagatsigit, tassa oqarnittut aamma KNR TV ingerlatsisussaammat. Taamaammat Qeqqata Kommunianut Sisimiuninngaanneersut qinigassanngortittut ilisaritinnerat pisarnermiit siusinerutilaannguarparput. Aamma makitsereernikuuvugut tassa partiit tallimat siulliusussaalluni Demokraatineersoq, taanna ataasiinnaavoq, tullinnguukkumaarpoq Inuit Ataqatigiinneersut, taavalu Naleraq, tulleralugillu Atassut, taavalu Siumut kingulliumaarpoq. Naatsorsuutigaarput akunneq ataaseq affaalu immaqa sinnilaarlugu taakkua tulleriiaarnerat ingerlattassallugu. Ataaseq saqqummereeraangat 3 minutsit, taava tassa akunnera immaqa 10 sekundit tungaanut tulliata aallartinnissaanut atulaartassavarput. Kisianni tassa oqarnittut tamarmik 3 minutsit atortassavaat. Taavalu makitsereernikuugatta Demokraatineersoq piareersimagami taanna aallarniulaasussaq, aamma nalunaaqutaa nakkutigilaassavara taanna. Aallarteriaannanngorunaratta taakani isorliulluni issiavoq Erni Olsen Demokraatininngaanniit, minutsit pingasut takanna. Qujanaq. Erni Olsenimik ateqarpunga, 48-nik ukioqarpunga, Sisimiormiuuvunga. Demokraatini suliniutissatut pingaarnertut siunniussimavakka talittarfeqarneq, umiarsualiveqarneq, tassami ukiuni makkunani umiatsiaaqqat angallatit umiarsualivitsinnut tattoqisaapput. Taavalu tuniniaaveqarneq, tunitsiveqarneq aamma annertunerusariaqarpoq Sisimiut illoqarfianni, kiisalu Maniitsumi Qeqqata Kommuniata iluanni. Inissialiorneq annertunerusariaqarpoq kommunip tungaaninngaanniit. Isumaqarpugut annikippallaartut inissiartuussiortummik suli amerlaqimmata. Suliffeqarfinni ineriartortitsineq aamma Demokraatiniit anguniarusupparput. Aprilip arfernganni qinersilluarisi. Qujanaq. Erni Olsen, minutsi ataaseq sinnilaannguarlugu qujanaq. Taavalu tassa Demokraatineersoq ataaseq taanna pereermat Inuit Ataqatigiinneersut maannakkut tulleriiaassapput. Massakkut aamma piareersimavoq Inuit Ataqatigiinneersoq Navarana Lennert tamassa. Minutsillu pingasut taakku aallartilerpakka. Takanna. Ja. Navarana Lennertimik ateqarpunga, 33-nillu ukioqarlunga, Sisimiormiuuvunga. Siuaqqarpunga uteriittuinnarnik, taamaammat kommunimut sullissinissannut uteriinnerma nukissaqartilluarpaanga. Pingaartitarivakka peqqinneq, kulturerput pinngortitarlu aammalu inuk kinaluunniit ikiorneqarnissaminut pisinnaateqartaaffeqartoq. Siunertarivara kommuni siuarsarnissaa inuillu tarnimikkut timikkullu peqqinnerulernissaat. Facebookimi uanilu quppersakkami atuarneqarsinnaapput sukumiisumik suut anguniarnerikka. Maanna piffissaliutita sivikikkami taamaammat qulequtai taaguinnassavakka. Atugarissaartitaaneq, taassuma ataaniippoq meeqqerivinni, sulisoqarniarneq socialrådgivereqarnerlu, utaqqisullu allattorsimaffiat sullitigissavagut. Atuarfeqarfinni trin 1, 2, 3 socialrådgivereqarnissaa anguniassavarput, minnerpaamillu kommunimi marlunnik børnepsykologimik sulisoqalernissaa aamma sulissutigissavarput. Innarluutillit atugaat avatangiisiilu sulissutigissavagut, utoqqaat atugarisaat pitsanngorsarnissaat sulissutigissavarput, familiecenterimi sulisut amerlinissaat aamma sulissutigissallutigu. Immikkut angerlarsimaffiit aamma taakkua sulissutigissavagut. Taasunngiffimmi susassaqarfiit qimuttunik qimmiutillit periarfissaat annertusarneqarnissaat sulissutigissavarput. Naluttarfiit timersortarfiillu multihal pilersinnissaat sulissutigissavagut. Taava ilisimatusarneq aamma videncenteriliornissaq sulissutigissavarput. Nungusaataanngitsumik sarfaliorneq ineriartortinneqassaaq. Taavalu aamma biilit nunamilu pissarititagut atorluarnissaat ineriartortissallutigit. Kulturerput katersugaasivik aammalu asimi eriagisassat aamma taakkua uukkatarissavagut. Taava sakkutooqarfik, Kangerlussuarmi sakkutooqarfeqalertussaavoq, aammalu suliffeqarfiit uukkatarissavagut. Yes. Minutsit pingasut Navarana Lennert, qujanaq, Inuit Ataqatigiinninngaanniit saqqummiuvoq. Taava aamma tullinnguuppoq Inuit Ataqatigiinninngaanneersoq Juliane Enoksen. Maannakkut aamma piareeqqagavit, tassa minutsit pingasut aallartilerpakka, takanna. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit tikilluaqqusivunga. Ateqarpunga Juliane Enoksen, Inuit Ataqatigiit tunuliaqutaralugit qinigassanngortippunga. 50-inik ukioqarpunga. Suliat ingerlatereerikkagut nanginnissaanut nukissaqarlunga sassartaaqqippunga kommunimi sulinerup ilisimasaqarfigilerneratigut periarfissaq taanna atorluaqqikkusukkakku. Ueqarpunga, erneqarpugut, tamarmik aalisartuullutillu piniartuupput. Taamaammat piniartunut aalisartunullu inuussutissarsiuteqarnerup uummateqarfigilluinnarnera aamma sullisigileqqissallugu sassartaarpunga. Inulerinerup silarsuaa ilisimasaqarfigisorujussuuara, tassa meeraaqqerivinninngaanniit meeqqerivinnut fritidshjemmini utoqqaat puiguttortunngortuni sulisarnikuuvunga taamatullu inersimasuni immikkoqqinnaaq sullitassani siuarsagassani suliaqartarlunga socialeqarfik aqqutigalugu. Taamaammat inulerinermut ilisimasakka siammasissorujussuupput. Sullitaraakka maannakkut atuartinneqarnermikkut immikkoqqinnaaq pisariaqartitsisut, taamaammat immikkoqqinnaaq pisariaqartitsisunut piginnaasanik ulikkaarpunga. Qineqqusaarutissama ilagivaat maani aalisartut piniartut ataqqineqarlutik inuttullu allatut nalilittut innuttaasutulli allatut isigineqarnerunissaat periarfissaanillu amerlanerusunik ammaassisoqarnissaa. Umiatsiaaqqeriveqarnikkut aammalu snescooterinik allanillu motorilinnik atortuinik suliffissaasinnaasunik illorsuarnik peqalernissaannut aammalu periarfissanik taakkunani killilersuivallaanngitsumik suliaqarnissaminnut periarfissinneqarnissaannik sulissuteqassallunga. Maani nunaqarfittatsinni pingaartumillu aamma Kangerlussuarmi taanna suliaq ingerlatereernikuusara ingerlateqqissavara. Aningaasarsiornitta qaffariartinneqarnissaanik suleqataaqqissaanga. Kangerlussuup siuarsarneqarneratigut assigiinngitsunik periarfissanik siunnersuuteqartarnikkut piviusunngortinnissaanillu sulissuteqassallunga. Aalisartunut suli tunitsivikkut qaffariaanissamik takornariartaatit eqqarsaatigalugit takornariaqarnikkut angallassisartut umiarsuillu taakkua tunitsiviusinnaanerinnik periarfissanik ujaaseqqissaangat umiarsualiveqarnerullu aamma suli annerusumik atorluarneqarnerunissaanik periarfissanik ujaasissallunga taassuma iluaniillutik qerititsiveqarnerit. Pingaartumilli atuarfeqarfinni nutaaliornissaq taavalu aamma tarnikkut peqqissuunissamik suliniuteqarlunga siunniuteqavara. Minutsit pingasut ingerlareerput. Juliane Enoksen, Inuit Ataqatigiinniit qujanaq. Taava tullia aamma piareersimagami tassalu Aksel Lund Olsen, Inuit Ataqatigiinninngaanniit, minutsillu pingasut taakkua aallartissinnaanngorpakka, takanna. Inuit Ataqatigiit sinnerlugit kommunalbestyrelsimut sassaqqippunga qinigaaqqikkumalu suliniutissat assigiinngitsut makkua pingaarnertut taasinnaavakka. Ilinniartitaaneq pingaarnertut ineriartortittuarnissaa pingaartitama ilagilluinnarpaat. Anguniartariaqarpormi inuk imminut napatittoq imminullu tatigisoq. Meeqqat tamarmik pitsaasumik meeqqeriveqarnissaat atuarfeqarnissaallu pisinnaatitaaffigaat ilinniagaqarnerlu atugarissaarnermut aqqutaavoq. Nuna aamma illoqarfik sunaluunniit orniginarnerpaajusarpoq suliffigissallugu aammalu aningaasaliinikkut ineriartortitseqataaffigissallugu ilinniarluarsimasunik inuttaqarpat. Piorsarsimassutsikkut kulturikkut assigiinngitsut ingerlatsiviusoq aammalu allanngorartoq ingerlalluartoq ukiuni aggersuni siunissamut pilersaarusiorlugu ingerlattariaqarparput. Piorsarsimassutsimik ingerlataqartut pitsanngorsaaffiginiarnissaat anguniarlugu. Aningaasaliiffigineqareersut sanaartortinermut kommunalbestyrelsip aalajangereersimasai piviusunngortinnissai taakkua aamma malersortuassavakka. Bussit Sisimiuni ingerlaartarnerat eqaallisarneqarnissaa aaqqiiffiginiarlugu suliniuteqassaagut aammalu mittarfiup tungaanut ingerlasalernissaat suliassat ilagilluinnassavaat. Sisimiuni aqquserngit pingaarnerit inuit pisuttarfigisa amerlisarnissaat tamatigut aamma eqqumaffigalugit nunaminertanik tunniussisarnerit sukkanerusumik ingerlattalernissaat pitsanngorsaaffigissaallu suliffigissavagut. Piffinni tamani umiarsualiviit aserfallassimaqisut iluarsartuunneqarnissaat pisariaqarluinnarpoq tamannalu sulissutigisassama ilagilluinnarpaat. Qeqqata Kommunia ineriartortoq ornikkuminartoq pilersissavarput, taamaammat aprilip arfernganni eqqaamagisinga, uanga periarfissat ilagaannga. Aksel Lund Olsen, Inuit Ataqatigiinneersoq, qujanaq, 2 minutsit 40 sekundilu. Taava tassa kommunalbestyrelsimut qineqqusaartut ilisaritinnerat suli ingerlapparput, tullinnguuttorlu aamma Inuit Ataqatigiinninngaanneerpoq, tassaalluni Nivi Heilmann Efraimsen, minutsillu pingasut aallarteriaannanngorpakka. Takanna. Suliassanik annertuunik tigusilillunga imaluunniit siunnerfeqartillunga sulisinnaanera ataqatigiissaarisinnaaneralu atorlugit inuiaqatigiinnik sullissinissannik alloriarlunga qinigassanngortippunga. Nivi Heilmann Efraimsenimik ateqarpunga, 41-nillu ukioqarlunga. Marlunnik meeraqarpunga ueqarlungalu. Uiga aalisartuuvoq. Pingasunik ilinniagaqarpunga, allaffimmiutut, ilinniartitsisutut aqutsinermullu Diplom i Ledelse University College Syddanmarkimi ilinniarsimallugu. Qulequttat 18-it massakkut saqqummiutissavakka tunngavilersorlugillu. Tunngavilersornerilu Facebookimi qupperninni atuarsinnaavatit. Uku qulequttat kommunalbestyrelsimut iseruma suliniutissatut aallunniarpakka. Aningaasarsiorneq patajaatsoq pingaarnersiuisorlu. Innuttaasut timikkut tarnikkullu peqqissut. Inuit kaammattortariaqartut ersarinnerusumik saaffissaqalernissaat angorusullugu. Piniartut aalisartullu tamanit salliunneqartuarnissaat qulakkeerusullugu. Qeqqata Kommunia innarluutilinnut sullissilluartoq. FN-ip nunarsuarmi anguniagaa tunngavigalugu Qeqqata Kommunia siuariartortoq. Meeqqat inuusuttuaqqallu sunngiffik nukittooq ersarissorlu. Atuarfiit meeqqeriviillu orniginartut pinngortitami kulturitsinnillu atuilluartut. Inuusuttut ingerlariaqqinnissaanik aaqqissuussinerit ersarissut. Angajoqqaat akisussaassuseqartut killiliisinnaasullu. Kangerlussuarmi Sports og Natur College pilersinneqassaaq. Sisimiuni Kangerluarsuk Tullermut aqqusinniorsinnaanissamik piaartumik misissuisoqarnissaanik suliniummik aallartitsinissaq. Takornariaqarneq eqqarsaatigalugu innuttaasunut toqqissisimanartumik sinaakkusiinerit. Sisimiut Kangerlussuullu akornanni pisuttartunik nalunaarsuisalernissat akiliisitsisalernissallu suliniutissanut ilaatippakka. Ukiuuneranilu umimmanniartarnerup ersarissumik sinaakkusiivigineqarnissaa aamma taanna minikkusunngilara. Illoqarfinni nunaqarfinnilu ersarissumik sanaartorfigisinnaasanik amerlanerusunik pilersitsisariaqarpugut. Nerisassat nunatsinni pigereerikkatta atorluarnerunissaat piviusunngortariaqarpoq. Piujuaannartitsineq mingutsitsinerunngitsumillu ineriartorneq tassani aamma pingaartippara. Politikki nukittooq tassaavoq inuiaqatigiinni nammaqatigiilluni ineriartorneq. Uani eqqarsaatigaakka aningaasarsiornikkut, inunnik isumaginninnikkut, ilinniartitaanikkut ineriartornikkullu. Qujanaq. Aprilip arfernganni takussaagut. Inuit Ataqatigiinniit Nivi Efraimsen, Heilmann Efraimsen utoqqatserpunga. Qujanaq. Taava tassa immaqa oqaatigilaarsinnaavara ingittussanut 15 sekundiinnanngoraangat talera qullalaartarsinnaavara malugissagunarsuarsi. Inuit Ataqatigiinninngaanniit suli aamma tullinnguuttoqarpoq. Tullinnguukkami Karl-Kristian Olsen, Puju, minutsillu aamma pingasut aallarteriaannanngorpakka takanna. Qujanaq, suaarpunga Karl-Kristian Olsen. Assigiinngitsutigullu misilittagartuullunga aamma kommunini. Inuit Ataqatigiit kommunalbestyrelsimi nunaqarfinnullu niu aqutsisunut sassarpugut inuinnaat naalakkersueqataanerat Qeqqata Kommuniani aamma tamani innuttaasut malinnaatinneqarnerat peqataanerallu siuarsarniarlugit. Tamatumani tunngavigaarput, tunngavigaara sumiluunniit politikkimik ingerlatsinermi naligiimmik pinninneq tunngaviummat pingaartorujussuaq, tassalu inuit pisinnaatitaaffii eqqarsaatigalugit pingaaruteqarluinnartuusoq. Kinaluunniit aalajangiisarnermi peqataanissaminut inuugaluaruni, peqatigiiffiugaluaruni, imaluunniit kommuniugaluaruni, naalakkersuisuugaluarunilluunniit. Taakkua naligiimmik pinninnissaat tamarmik piumasaavoq. Tassalu taanna najoqqutarineqassasoq aalajangiisarnerni assigiinngitsuni pingaartippara. Taamaattumik apeqqutigineqarsinnaasut marluk saqqummiutissavakka aamma tassa Kangerlussuarmi sanaartuinermi, sanaartulernermi qanoq atsigisumik kommuni peqataatinneqarsimanersoq taanna paasiniartariaqarsorigakkit. Nunatsinni namminersorneq atuutilereersoq sakkutooqarfinnik pilersitsinerit ingerlanneqarput. Naak Danmarkimi naalakkersuisut tutsiuttaraluartut kalaallit paaseqatigalugit suliniarlutik. Tassani namminersorneq apeqqutini taamaattuni suua. Malugisakkagut tassaalerput 1950-ikkunniit oqalussaqanngitsutut pinninnermut assingusut. Allat taarusuppara tassa inuusuttut sulisinnaanerannik aalajangersakkat naleqquttumik aaqqissorneqassasut. Meeqqanik sulisoqarneq pillugu kaajallaasataq tunngavigalugu. Sakkortuumik timersornermi periaatsit taakkununnga kuersaaraanni aamma atugaarsornermik ilinniartut aamma aalisariutiniluunniit sulinissamik periarfissaqartariaqarput. Aamma pingajuattut atisassarsiornermi qanoq peqataatigaagut. Qaqortorluaq aallartilermat oqaatigineqarpoq 60 minutit sulisussatut nunaqavissut naak taakku. Taamaattumik aamma tamakku eqqarsaatigalugit tamaasa naligiimmik pinninneq. Puju, Inuit Ataqatigiinniit qujanaq. Suli Inuit Ataqatigiit sassartitaat ingerlappagut, maannakkullu piareeqqavoq Agathe Fontain, taava aamma minutsit pingasut aallartilerpakka, takanna. Nuannaarpunga Qeqqata Kommunianut qinigassanngorteqqissinnaagama, makkulu qineqqusaarutitut siulliutissamaarpakka. Utoqqaat atugarisaat pitsanngorsarnerusariaqarput, Sisimiut utoqqaat ornittagaat oquttoq atuisunut tulluanngilluinnartoq ullumikkut atorneqarpoq, nutaamik siunissami naleqquttumik sanasoqarnissaa taanna siunnersuutigissamaarpara. Qarasaasiatigut utoqqaat pikkorissarneqarnissaat NemID-mik atuinissaannik piumaffigineqarput pikkorissarneqaratilli. Taakkua pikkorissarnissaat suliarineqassaaq. Innarluutinik sullissineq, innarluutillit illersuisuata uparuagai, taakku aaqqinneqarnissaannik suliniuteqarusorpunga, assersuutigalugu tusilartut meerartaat ussersornermi pikkorissartinneqaqqittalernissaat. Sisimiormiut tusilartunut sullissinermi pikkorittorujussuupput, tamanna inerisaqqissavarput, allaat kommuninut allanut aamma qanoq sullissinnissaannik ilitsersuisinnaanngorluta. Innarluutilinnut angajoqqaat siunnersuisoqatigiit pilersinneqarnissaat, assersuutigalugu pisormiititallit inersimasuugaluartulluunniit angajoqqaat malinnaatinneqartariaqarput suleqatigineqartariaqarlutillu. Meeqqat aliasuuteqartut oqaloqatigineqarsinnaasariaqarput, assersuutigalugu annaasaqarsimappata, angajoqqaalluunniit avissimappata oqaloqatigineqarnissamik neqeroorfigineqartariaqarmata. Pinaveersaartitsinerup ingerlanneqarnissaa, Qeqqata modelip ineriartortinnissaa, sivikinnerusumut sammisumik aammali ungasinnerusumut sammisumik aamma ingerlasussamik. Siusinaarluni iliuuseqarneq Manu projekti Qeqqata Kommuniani tamakkiinerusumik ullumikkuminngaanniit peqataaffigineqartariaqarpoq. Qeqqata Kommuniani imigassamik ersarinnerusumik politikkeqartariaqarpugut, ajuusaarnarluinnartumik ullumikkut killiffeqarpugut isiginngitsuusaakkatsinnik. Imerniartarfiit aamma akisussaaffimmi tigusisariaqarput. Inatsisit malillugit kommunalbestyrelsi akuersissutinik arsaarinnissinnaanini taanna eqqaamasariaqarpaa. Ikiaroornartumik akiuineq ersarinnerusoq, qaammarsaaneq annerusoq. Taavalu imigassamik ikiaroornartumillu akiuiniarnermi meeqqat inuusuttuaqqallu aamma taakku peqataatinnerunissaat taanna aamma ingerlanneqarnissaa sulissutiginiarpara. Qeqqata Kommuniani qimannguit pilersinneqartariaqarput, ullumikkut arnat meeqqallu qimanngueqartitaannginnerat assuarnarluinnartuuvoq. Arctic Circle Business suleqatigalugu nunaqarfinni pilersitsinissaq annerusoq aningaasaliiffiginera annertusineratigut anguneqarsinnaavoq. Aprilip arfernganni takussaagut. Qujanaq. Agathe Fontain, qujanaq Inuit Ataqatigiinniit. Inuit Ataqatigiinniit kingulleq maannakkut tullinnguuppoq Lone Kreutzmann Titussen. Taannalu aamma piareeqqammat minutsit pingasut aallarteriaannanngorpakka. Takanna. Lone Kreutzmann Titussenimik ateqarpunga, Inuit Ataqatigiit tunuliaqutaralugit sassarpunga. Aatsaat politikkimut sassaraluarlunga sapiunnanga pisussaaffittut isigalugu qinigassanngortippunga. Isumaqarpunga nutaanik eqqarsarsinnaasunik kommunalbestyrelsimut isertoqartariaqartoq. Inuit Ataqatigiinniit Qeqqata Kommuniani innuttaasut qanimut suleqatigissavagut. Ilaqutariit meerartallit pisariaqartitsisut erngertumik ikiorserneqartarnissaat nukittorsarneqartarnissaallu meeqqerivinniilli pinissaat anguniassavarput, perorsaasut pioreersut artukkinngikkaluarlugit. Meeqqat atuarfianni atuagarsornikkut ingerlalluartut Assassortut kisiisa ukkatarinnagit assassornikkut kiisalu avatangiiserput kulturerpullu aallunneqarnerunissaat Inuit Ataqatigiinniit anguniagassatta ilagaat. Meeqqammi atuagarsornikkut ingerlalluanngitsut allamik periarfissaarutigivikkunik aatsaat allatut iliorlutik immikkoortillugit ikiorserneqartarnerit nuanninngitsumik kinguneqartarmat. Kalaallit inooriaaserput qitiutinnerunissaa inooriaatsikkut siumut aallassagutta pingaarnerpaat ilagaat. Aap, timersorneq ingerlalluassaaq, aamma timersornerup tungaatigut periarfissaritinneqartut pitsaaqqaat ilaatigullu pitsanngorsarneqarsinnaallutik. Nipilersornerup tungaatigut ukiuni kingullerni meeqqanut ineriartortoqarpoq. Eqqumiitsuliornikkulli allatigullu periarfissat annertunerusariaqarput meeqqat inuusuttullumi soqutigisaat piginnaasaqarfiillu assigiinngeqimmata ineriartortinneqartuartussaallutillu. Illoqarfipput alliartorpoq aamma tamanna pissusissamisoorpoq. Illoqarfiulli alliartornera sukkanerusinnaavoq nammineq illuliortitsisinnaanermut periarfissat annertunerusuuppata. Utoqqaat tikillugit sullinneqarnissaat Inuit Ataqatigiinniit anguniagaqarput nukittorsarnerumallugulu. Qineqqusaarutikka itinerusumik taakkartorusukkaluarpakka, periarfissarli manna atorusuppara qinersisartoq oqariartorfigissallugit. Tamat oqartussaaqataanerat atorlugu apriilip arfernganni qinersiartorisi pisariaqartippassi. Akisussaaqataalluta Inuit Ataqatigiinni taasigina akisussaaqataalluta sulissaagut. Qujanaq. Luna Kreutzmann Titussen Inuit Ataqatigiinninngaanniit kingulliuvoq tassa Inuit Ataqatigiit sassartitaanit ilisaritittuni. Taava maannakkut Partii Naleqqaminngaanneersut tullinnguutissapput, taakkununnga oqaatigeqqilaaginnassavara, taakku 3 minutsini 15 sekundiinnanngoraangat talera qullartarumaarakku. Maannakkullu aamma piareersimapput siulliulluni aallartittussaavoq Paneeraq Olsen, aamma minutsit pingasut takanna. Siunissarput ilusilersortigu. Ataqeqatigiilluta, naligiilluta, akisussaaqatigiilluta, tatigeqatigiilluta piujuartitsineq aallaavigalugu. Uanga ateqarpunga Paneeraq Olsen, 62-inik ukioqarpunga, Sisimiormiuullunga, allaffissornikkut Ilisimatusarfimminngaanniit ilinniartuut naammassinikuuvunga, ukiorpaalussuarnilu pisortat suliffeqarfiini aammalu pisortaanertut ukiuni 15-ini sulisimallunga. Partii Naleraq tunuliaqutaarlugu sassarpunga. Ilisimasakka misilittakkakkalu aallaavigalugit inuiaqatigiinnut ilisimasanik utertitserusullunga, kivitseqataarusullunga aammalu akisussaaqataarusullunga imaat sassarpunga kommunalbestyrelsip Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsianut. Qineqqusaarutikka, uanga nammineerlunga qineqqusaarutikka aallaavigalugit sulissutigerusutakka makku ilaatigut makkuupput. Aaqqissuussaaneq nutaaq. Tassa ukiorparpassuarni Europamiut eqqarsariartaasiat aallaavigalugu allaffissornikkut inuiaqatigiinnerlu aaqqissuussaanera ingerlajuarsimavoq. Uagut nammineq inuiattut kalaallisut piniarnermik aallaaveqartumik, aalisarnermik aallaaveqartumik inuuniuteqartunut naleqqutinngitsumik ingerlavugut. Taamaattumik aaqqissuussaanerput nutartertariaqarparput, innuttaasut qitiutillugit sullississagutta, akimortumik suleqatigiinneq annertusartariaqarparput. Assersuutigalugu tarnikkut katsorsaasut, socialrådgiverit, pædagogit allallu katsorsaasut atuarfimmut eqquttariaqarpagut. Tassa taakkuupput ilaqutariit, ilaqutariipparpassuit atuarfinniittut, ikiugassaat, ilaqutariipparpassuit ullumikkut atugarliorput ikiorneqaratilli ataqatigiissumik. Tassa taanna allanngorteqattaaffeerusuppara tarnikkut, tarnip pissusaanik ilisimasallit, socialrådgiverit, psykoterapeutit allallu imaat atuarfimmiillutik atuartut qanimut sullisissavaat aammalu angajoqqaavi ilaqutaallu. Tassa taakkua taamaaliorutta annertoorujorujussuarmik ilaqutariit tamakkiisumik ornillugit ikiorneqassapput. Taavalu aamma meeqqat sunngiffii sunngiffimminni sammisassaqartinnissaat, ullumikkut ingerlareersoq suli annerusumik aningaasaliiffigalugit atortuisigut sisoraataatigut kitsiatsigut allatigullu suleqataaffeerusuppara naggataatigullu aamma ilaqutariit utoqqaat asiliartinneqartarnissaat neqeroorfigineqartarnissaat suleqataaffeerusullugu qujanaq. Paneeraq Olsen, Naleraq, tassa Partii Naleqqamik taaguuteqarnikoq naalisinnikuugamikku Naleraq. Qujanaq. Taava aamma Naleqqaminngaanniit tullinnguuttoq aamma piareeqqavoq. Tassalu Angerlarti Enoksen aamma minutsit pingasut taakkua aallarteriaannanngulerpakka una tuulaarlugu. Takanna. Qujanaq. Angerlarti Enoksenimik ateqarpunga, 34-nillu ukioqarlunga. Naleraq tunuliaqutaralugu kommunalbestyrelsimut qineqqusaarlunga sassarpunga. Pingaarnertut pingaartitakka qineqqusaarutitut taakkartussavakka. Inuiaqatigiinni kommunip Qeqqata Kommuniata inuiaqatigiivinut sullisserusullunga inunnillu sullissinikkut misilittagaqalersimallunga tunniussassaqarlunga misigisimagama kommunalbestyrelsimut sassarpunga. Pingaarnertullu inunnik sullissinermi sullinneqarneq inuiaqatigiinni pitsanngorsaavigissallugu qineqqusaarutigaara. Inuit meeqqat inuusuttut inersimasut utoqqaallu sullinneqarnerat pitsanngorsaavigerusullugu kiisalu innarluutillit atukkamikkut pitsaasumik sullissivigineqarnissaat pingaartitaralugu qineqqusaarlunga. Pingaarnertullu ilaqutariit pitsaasumik inooriaaseqarnissaat kiisalu nukittuumik pitsanngorsaavigineqarnissaat sullissisunillu pitsaasumik suliaqarfigineqarnissaat pingaarnertut anguniagassama ilagivaat. Partii Naleqqamiillu pingaartitaraarput inuit kikkulluunniit peqataatinneqarlutik oqartussaaqataaffiginillutillu inuiaqatigiinnut sullissisunut oqariartornerannik sullississalluta uagut Partii Naleqqamiit suliniutitta annerpaat ilagivaat. Assigiinngitsut inuiaqatigiinni atorfissaqartinneqartut kiisalu sullissinikkut pitsaasumik suliaqarfigineqarsinnaasut pitsanngorsaaqataaffigissallugit Partii Naleraq tunuliaqutaralugu sassarpunga. Inuiaqatigiinni ikorfartugassat inuttullu naleqassuseq pigalugu inooqataanissaat pitsaasumillu sunniuteqaqataanissaat sulissutigissallugu nakimanngilanga. Nukissani nutaani peqarlunga Partii Naleraq tunuliaqutaralugu sassarpunga, aprilillu arfernganni qinersilluarisi. Angerlarti Enoksen, Naleraq, qujanaq, tassa 2 minutsit 15 sekundillu sinneri uanga atorumaarpakka. Naleqqaminngaanneersut suli ingerlappagut, ukualu aamma ingereersut tullinnguuttut, tassani siulliussaaq Mads Mathiesen, taava minutsit pingasut aamma aallarteriaannanngorpakka, takanna. Mads Mathiesenimik ateqarpunga, 46-nik ukioqarpunga, nuliaqarpunga, meeraqarlutalu sisamat. Partii Naleraq sinnerlugu qineqqusaarlunga. Inuusuttut ikiorsiivissaanik pilersitsinissamik Naleraq tunuliaqutaralugu Qeqqata Kommuniani bestyrelsimut sassarlunga. Inuusuttuaqqat saaffigisinnaasaannik piaartumik pilersitsinissaq anguniagassaavoq. Suliassaq pingaarutilik Qeqqata Kommuniani pilersitsisariaqaraluarpugut, ja. Inuusuttunik saaffiginnittarfik meeqqanut inuusuttunillu arfinilinnik 23 angullugit ukiulinnut assigiinngitsutigut immikkut ikiorsiinissamik neqerooruteqarsinnaasumik. Ajornartorsiutaasaq apeqqutaatillugu Qeqqata Kommuniani inuusuttut neqeroorutinik assigiinngitsunik aamma sakkussat atorlugit ikiorsineqarsinnaaneq siunertaralugu. Inuusuttunik saaffiginnittarfik sulinermi ulluinnarni ullaakkut arfineq-marlunninngaanniit unnuup tungaanut qulit akornanni ammasartussamik inuusuttup piffissami tassani ikiorsineqarnissaanut pisariaqartiffianni qulakkeerinnittoqartassalluni. Inuusuttunik saaffiginnittarfik neqeroorutigissavai meeqqanik arfinilinnik 14-inut ukiulinnik sakkortuumik nalaataqarsimasumik katsorsaaneq, katsorsaaneq meeqqanut sakkortuumik nalaataqarsimasunut tassani sumiginnagaaneq kinguaassiuutitigut kinngutsaatsuliorfigineqarneq persuttagaaneq toqukkut annaasaqarneq assigisaanulluunniit tunngatinneqarluni. Inuusuttut qulit 18-illu ukiulinnut inuttut ilaqutariittut inooqataanikut imaluunniit ilinniagaqarnikkut unamminarsinnaasumik tunngasumik inuusuttunut siunnersuineq. Inuusuttunut 18-ininngaanniit 23-nik ukiulinnut malitseqartitsineq. Malitseqartitsinermi inuusuttoq inersimasut nammineerluni inuulernissamut ajunngitsumik ikaarsaartarpoq. Tamatumunnga ilanngullugu nammineq sinaakkusikkamik aaqqissuussamillu inuuneqalernissaq ilinniassallugu. Inuusuttut ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmimeersuuppata immikkoortoqarfiup aniartuaarnermut meerartaanut malitsillugu imaluunniit socialborgimut isertikkiartuaarsinnaanerannut periarfissaqarpoq. Inuusuttut 23 tikillugit ukiulinnut aanngajaarniutinik katsorsaaneq isumaginninnermi perorsaanikkut tapersersorteqarluni atornerluinikkut ileqqut allanngortinnissaanut kajumissaarneqarluni imaluunniit peqqissumik inuuneqalernissamut ineriartortitsissaaq. Kinaassutsimik isertuussamik Nuummi inuusuttut tamanut angajoqqaavinullu neqeroorutaavoq. Neqeroorut inuusuttunut siunnersuisoqarnissamut aamma aqqutissiuunneqarnissamik ajornartorsiortinut assigiinngitsunut isumaginninnissamut pisariaqartitsinikkut. Ja, qujanaq, qinersilluarisi. Aap, tusarfigeqqissagunarsuatigit Mads Mathiesen, qujanaq Naleqqaminngaanniit. Naleqqaminngaanniit aamma suli ingerlappagut, maannakkullu piareeqqasoq tassaavoq Steffen Johansen, aamma minutsit pingasut piareerpakka aallartissinnaanngorputit, takanna. Steffen Johansenimik ateqarpunga, 29-nillu ukioqarlunga. Aalisarnermik piniarnermik umiatsiaararsorlunga inuuneqartuuvunga, sanasutullu ilinniarsimasuullunga. 2014-imi sanasutut ilinniarnera naammassinnikuuara. Meeraaninnilli politikki soqutigisarivara. Meeqqat atuarfianni elevrådini ilaarnikuusimavunga. Inuusuttullu ornittagaanni klubrådini aamma siulersueqataatarnikuusimallunga. Taassuma saniatigut peqatigiilerinerpassuit aamma ingerlatarisimallugit. Qeqqata Kommuniani Naleraq tunuliaqutaralugu kommunalbestyrelsimi qinigassanngortippunga, aatsaat siullermeerlunga qinigassanngortillunga. Inuusuttuaraanni misilittakkakka aalisarneq, piniarneq, sanaartorneq kulturimullu tunngasorpassuit aallaavigalugit suliniuteqarnissannut piareersimavunga. Aalisarnikkut piniarnikkullu Qeqqata Kommuniani qaammarsaasoqartariaqarpoq. Ukiummi qulikkaani kingumut marluk pingasunut qiviaraanni tassa Sisimiut aalisartoqarfissuaq. Utoqqaat aalisartut piniartut utoqqalinersiuteqaleraangamik alliartaminnik arsaagaasarnerat akuerisinnaanngilara. Kalaalimeerniarfiup massakkut inissisimanera inerisagassaavoq. Aalisartoq piniartoq ullut tamaasa aallartartoq allatulli aamma periarfissai at pitsaanerulertariaqarput. Sila ajorpat aallartoqarsinnaanngilaq, taamaattumik kalaalimeerniarfik illoqarfiup qiterpasissuanut nuunneqartariaqarpoq qerititsivinnillu amerlanerusumik pilersitsisoqarluni. Taamaalilluni pisisartoq silarlukkaluamiluunniit aamma toqqagassaaleqisassanngilaq. Talittarfeqarniarnikkut pitsaanerusumik aaqqissuisoqarnissaa sulissutigissavara. Umiatsiaaqqamik tattorliunnerujussuat ukiorpassuarni ajornartorsiutaasoq isiginngitsuusaaginnarneqarsinnaanngilaq. Peqatigiilluta Qeqqata Kommunia aningaasaqarnera kivitsigu. Qeqqata Kommuniani inuussutissarsiornikkut innarluutillit utoqqaat meeqqat inuusuttullu atugaat atuarfeqarnerisa atugaasa pitsanngorsarneqarnissaat sulissutigissavarput. Meeqqat atuarfii nalilersoqqinneqaqqittariaqalerput atuarfitsialak atulernerata kingunerisaanik iluatsinngitsoortut isumaqarpunga iluarsivigineqartariaqalersut. Meeqqeriveqarniarnikkut atukkat ilungersunaqisut sulissutigissavakka. Massakkummi nutaamik meeqqeriliortoqaraluartorluunniit paasinarsereerpoq. Suli ajornartorsiutaasussaasoq meeqqerivissaqarniarneq. Taamaattumik inneq qamigajaannarnagu qamivillugu qatserneqartarnissaa taanna angusariaqalerparput. Qinikkat inuusunnerusut maannakkut uterfissaqartippagut nutaaliortariaqalerpugut. Qinikkatut kiffartuussissaagut sullitarput meeraagaluarpat, inersimasuugaluarpat, utoqqaagaluarpat, innarluuteqaraluarpat, arlaatinngitsulluunniit ersinngitsumik innarluuteqaraluarpat. Inuk imminut naleqartinnerusoq pilersittariaqalerparput. Pingaarnersiuinikkut aningaasalersuisariaqarpugut. Qeqqata Kommuniani ajornartorsiutip qiterpiaa aaqqiivigissagutsigu. Aningaasat sulisinniartigit ineriartorumalluta. Aprilip 6-ani qinersilluarisi. Steffen Johansen, Naleqqaminngaanniit, minutsit pingasungajalluinnaat, qujanaq. Taava aamma tullinnguuttoq Naleqqaminngaanneersoq piareersimasoq tassaavoq Abel Enoksen aamma minutsit pingasut, Abeli tamassa aallartilerpara minutsit pingasut takanna. Qujanaq. Abel Enoksenimik ateqarpunga, 37-nik ukioqarpunga. Kommunalbestyrelsimut qinersiassanngortippunga ukiuni tulliuttuni sisamani. Nunaqarfiit aningaasaqarnikkut pitsaanerusumik kiisalu annerusumik sammineqarnissaat sulissutigerusukkakku. Taakkuninnga sulissutiginiakkannut pissutigaara nunaqarfinni ukiumut aningaasat tunniunneqartartut 200.000-it sinneqartut 400.000-inut qullartinneqarnissaat. Kiisalu kulturikkut illoqarfinni nunaqarfinnilu annertunerusumik pikialaartitsinerit Qeqqata Kommuniani Naleqqamiit suleqataaffigerusuppagut. Kiisalu nunaqarfinni upalungaarsimanikkut inerisaaqqinnissaat suleqataaffigerusuppagut. Ullutsinnummi naleqquttunik nunaqarfinni qatserutaasooqartariaqarput nutaaliaanerusunillu aamma qatserutinik peqartariaqarluni. Naleqqami pingaartitaraarput illoqarfimmiuugutta nunaqarfimmiuuguttalu naligiinnerusumik ingerlaqatigiinnissaq. Qujanaq. Abel Enoksen, minutsi ataaseq sinnilaarlugu Naleqqaminngaanniit qutsavigaarput. Naleqqaminngaanniit kingulleq aamma maannakkut piareersimammat tassalu Iisaaq Lynge Schmidt, minutsit pingasut aamma aallartissavakka takanna. Qujanaq. Iisaaq Lynge Schmidtimik ateqarpunga, 35-nillu ukioqarlunga, pingasunik meeraqarpunga, nuliaqarlungalu. Ruujoralerisutut ilinniarnikuuvunga, maannakkullu Sisimiut mittarfiani suliffeqarpunga. Saniatigullu aamma Sisimiut qatserisartunit sulisarlunga. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimut Naleraq tunuliaqutigalugu qinigassanngortillunga. Qinigassanngortinninut anguniarpara Qeqqata Kommuniani siammasissumik sanaartorneq ingerlannissaa illoqarfinni nunaqarfiinilu. Sanaartugassanik qulakkeerinnissaa Naleqqap angorusuppaa. Anguniagakka Sisimiuni Maniitsumilu innarluutillit atuarfianni pilersitsiniarneranni pingaartutut isigineqarnissaat inissiat pisoqalisimasut nutarterisoqarnissaa pisariaqalerpoq. Takusinnaavarpummi akit qaffasissut inissiat nutaanngitsut. Utoqqaat puigortunngortullu angerlarsimaffianni pilersitsinissaq nunaqarfinni timersortarfeeqqanik nutarterineq. Sisimiuni inissiat amerlanerusut pilersinnissaat. Naleqqap tunuliaqutigalugu sassarninni sanaartorneq ingerlaavartoq qineqqusaarutigaa, qinersilluarisi. Iisaaq Lynge Schmidt Naleqqaminngaanniit qutsavigaarput, minutsi ataaseq 30 sekundillu atorpatit. Naleqqaminngaanneersut tassa tamakkermata. Maannakkut Atassumminngaanneersut tullinnguupput, taakkualu aamma tulleriiaassavagut tamarmik ataaseq, minutsi ataaseq. Taava tassa oqaatigeqqilaaginnassavara minutsit pingasut taakku nunguliuikkaangata imaluunniit naaliuikkaangata 15 sekundinnanngoraangat talera qullartassagakku. Taava, nå, uanngaanniinnguaq aallartissaaq. Taama tikkuariarmatit ilinnut nuuginnarpara. Emilia Olsen, Atassumminngaanniit, minutsit pingasut aallartilerpakka, takanna. Qujanaq, Emilia Olsenimik ateqarpunga, 56-inik ukioqarlunga. Kommunalbestyrelsimi ukiorpassuarni qinikkatut suleqataasarsimallunga, taamaammat politikki naqqaninngaanniit ilinniarfissaammat ilinniakkakka amerlasimammata nuannaarutigingaarlugu inuusuttorpassuit massakkut takusinnaasakka sassartut generationsskifte ingerlaartuartoq assut nuannerpoq. Tassami inuusuttut pisariaqartippagut nunatsinni aamma politikkikkut. Anguniakkakka kommunalbestyrelsimut inuk qitiutillugu. Tassa ukiorpassuarni Atassutip ilisarnaataa. Innuttaasut toqqissilluta nuna najugarput inuuffigissavarput. Tassa Qeqqata Kommunia massakkumut ilaatigut toqqissisimanarpallaanngitsumik inuuffigisinnaasarparput. Tassani akisussaaffik angajoqqaani tamatsinni innuttaasuusuni akisussaaffittut tigusilluta nunami eqqissinartumi inuusinnaavugut. Inuuniarnikkut peqqinnikkut ilaqutariinnikkullu suliffeqarnikkut utoqqartagullu peqatigalugit nunami nuannersumi toqqissisimanartumillu kinguaagut peqatigalugit inuussaagut. Qeqqata Kommuniani sanaartorneq inissialiorneq ingerlalluartoq anguneqaqqittariaqarpoq, aningaasat atunngitsoortartut ingerlajuaannassapput, aningaasarsiornerlu Qeqqata Kommuniani ingerlalluassaaq. Namminersortunngorsaaneq ersarissuussaaq. Namminersortunngorusuttut iluamik ersarissumik paasitinneqartuartariaqarput artukkiutaanngitsumik. Pinaveersaartitsineq timersorneq pinngortitaq atorluarlugu inuusuttagut massakkumut kikkuugaluartulluunniit utoqqaat kikkuugaluartulluunniit pinngortitaq atorlugu angallattarnissaat pingaaruteqarluinnarpoq. Aalisarneq piniarneq ersarissumik politikkeqassaaq aamma saniatigooralugu pinialuttartut inissaqartinneqassapput. Isumaginninnikkut ilinniarluarsimasut innuttaasunut sullissinissaat annertuumik pingaaruteqarpoq. Sullitaq toqqissilluni sullinneqarnissaa aamma pingaaruteqarmat. Ilinniartoqarfissuuvugut, ilinniartoqarfippullu aamma illersorluarlugu ineriartortissavarput. Innuttaasut ukioq kaajallallugu susassaqarfiannik ingerlatsisariaqarpugut. Innuttaasumik naapittarfipput assut maani amigaataavoq imigassartorfiunngitsoq. Taamaammat Atassummiit anguniakkagut taakkuupput. Emilia Olsen, aanaq tallimanik ernutalik. Qujanaq. Atassuminngaanneersoq Emilia Olsen, qujanaq. Taava saniani aamma piareersimavoq Ane Kaspersen, una aamma kaalaassavara iluarsillugu. Tassalu minutsit pingasut aamma taakku aallarteriaannanngorpakka. Ane Kaspersen, Atassut, takanna. Qujanaq. Ane Kaspersenimik ateqarpunga, 51-inik ukioqarlunga. Atassut tunuliaqutaralugu kommunalbestyrelsimi sassarlunga. Soqutigisaralugu nuannarivakka meeqqat inuusuttuaqqanik sullissineq. Taavalu misilittagaqarfigalugit. Taamaattumik massakkut illoqarfitsinni siusinaartumik ikiorserneqartarnissaanut iliuuseqartarnissaq angorusutamik ilagivaat. Taavalu meeqqat inuusuttuaqqat sullinnissaat familiecenter peqatigalugu alloriartitseqqinnissaq ilaqutariit peqqissumik ingerlariaqqinnissaannut sulissutigerusuppakka taakku angorusullugillu. Taava ulloq unnuarlumi aniartuaarfimmik peqalernissaa kommunitsinni 18-ileereeraangata illoqarfitta iluani tikkuinnartarput, taamaammat pingaaruteqarpoq aniartuaarfimmik peqarnissaa tassani suli aallutarineqarlutik, sullinneqarlutik inuttut ingerlariaqqinnissaannut siunnersorneqarnissaa, kaammattorneqarnissaa aamma taanna soqutigisamik ilagivaat. Taavalu innuttaasut Qeqqata Kommuniani Maniitsumi, Sisimiuni nunaqarfittatsinnilu pingaaruteqartorujussuuvoq arlaannik allannguisoqaraangat innuttaasunut, innuttaasut peqatigalugit paasititsiniaanerit ingerlattarnissaat imanna oqaannaratik una atorukku imaaliussaatit. Timiteqartariaqarpoq, innuttaasut malinnaatinneqartariaqarput. Taavalu qanga atorluarneqarnikuusoq tamakkua sulinermi soorlu TSU-kkut inuusuttuaqqat gruppiararpassuit tamakkua tusarsaaginnaavissut piffissaq kingulleq qineqqusaarneq aallartilermat sassarput, saqqummerput aallarteqqikkaat. Tamakkua siusinaartumik suliniarfigineqartarnissaat pingaaruteqarpoq innuttaasut toqqissisimasumik inooqataanissaat eqqarsaatigalugit. Suliffissaaleqisut inuttut ineriartoqqinnissaannut, alloriaqqinnissaannut sulissuteqarusuppunga tassani qanga atornikuusut, iluatsinnikuusut soorlu inuusuttuararpassuit massakkut atuarfimminngaanniit anigaangamik tikkuinnartarput. Qanga tamakkua atorluarneqarnikuupput kommunip sannaviani imaluunniit arlaannik ingerlariaqqinnissaanut suleqatiginissaat taakkua pingaaruteqarput. Allorfik atorluarneqarnissaa akimortumik suleqateqarnermi suliffissarsiortut peqatigalugit revalideringitut taallugit sulitinneqarnissaa angorusuppara. Taamaammat april 6-ianni qinersilerussi Atassumminngaanniit sulerusussuseqarpugut. Qujan. Ane Kaspersen Atassumminngaanniit kingulliulluni saqqummiivoq. Taava massakkut Siumuminngaanneersut tullinnguuttussaassapput aamma taakku piareersimapput, siulliulluni ingeqqaartuunikuuvoq Jakob Olsen Siumut, minutsillu pingasut aallartilerpakka, Jaaku, takanna. Qujanaq. Jakob Olsenimik ateqarpunga. Ukiut kingulliit 8 kommunalbestyrelsimut Siumut tunuliaqutaralugu suleqataavunga. Taamaattumik pissutsit piviusut maanna ilisimalersimavakka paasimallugulu anguniakkat imaaliallaannaq anguneqarsinnaanngitsut, ukuli qineqqusaarutitut saqqummiuniakkakka ukiuni aggersuni aaqqiviinisariaqartutut isigaakka. Pisuussutit uumassusillu pillugit ataatsimiititaliaq taanna atuuteqqilernissaa pisariaqarpoq. Aalisartut piniartut Qeqqata Kommuniani qinikkanit pitsaasumik qanimut suleqatigiinnissaq anguniarlugu. Ukioq manna uummanniarneq eqqarsaatigiinnarlugu pissutsit atukkat qanoq erloqinartigisut takoreerpagut. Pissutsit taamatut ittut uteqqissanngippata ataatsimiititaliaq atulerseqqinneqartariaqarpoq. Piniutinut eqqussivik illorsuaq pitsaanerusumik naleqqunnerusumik pilersinnissaa aamma umiatsiaaqqeriviup massakkut umiatsiaaqqanut naleqqukkunnaartoq mikivallaalersoq anginerusumik taarserneqarnissaa sulissutigissavakka. Ullumikkut umiatsiaararsortut umiatsiaat anginerulernikuupput atortorsaarnerulernikuullutillu. Massakkut inissisimaffia eqqarsaatigalugu fabrikkiusoq umiatsiaaraleriviullu inissisimaffiat naleqquppallaanngilaq. Taamaattumik umiatsiaararsortut atugarissaarnerulernissaat pillugu illorsuarmi nutaamik pilersitsisariaqarpugut. Qimatulivi nutaamik sananissaq piffissanngorpoq. Ullutsinni atuisut piniartut aalisartunullu naleqqussakkamik soorlu immikkut pilattarfilik, immikkut aalisakkanut passussiffilik, poortuivilik, poortuutillu silaannaarutitallit atorlugit, tassa vakuumposit eqqarsaatigalugu tassani. Qerititsiviit anginerusut taamatullu nillaartitsiviit atuisunut tulluartut pilersinneqartariaqarput. Ullutsinni piumasaqaatigut naapertuut. Qujanaq. Aap, 3 minutterluinnangajaat, tassa erseqqissalaaginnissavara 15 sekundsinnanngoraangat talera qullartarakku. Jakob Olsen, Siumuminngaanniit, qutsavigaarput, taava aamma tullia piareersimagami Siumuminngaanniit tassa tulleriiaarpugut massakkut. Timona Kruse Nielsen, kukkunngilara ilaa? Ja, kukkunngilara. Aap, tassa minutsit pingasut aamma aallartissavakka, una toriannanngorpara. Takanna. Uanga ateqarpunga Timona Kruse Nielsen, 40 ukioqarpunga. 1980-imi inuuvunga. Marlunnik asangaaqisannik meeraqarpunga. Ueqarpunga qallunaamik kalaallisut oqalussinnaasumik. Arktisk ingeniøritut ilinniarsimasuuvunga. Ukiullu 11-it Kalaallit Nunaanni Teknikkimi Ilinniarfimmi matematikkimut teknikfagimullu Kalaallit Nunatsinni kalaalersaallunga ilinniartitsisuullunga. Inuk peqqissuunissara pingaartippara. Taamaammat saniatigut inuttut soqutigivakka timersorneq, asimiinneq pinialunnerlu. Ukiuni 25-ni arsartarpunga. Arpattarlungalu unammiuaarnerit nuannareqaakka, ilaatigullu ilaasinnaasarlunga unammisoqartillugu. Peqatigiiffilerineq nuannarisuuara massakkut SSP arpattartut siulittaasuuffigaakka. Taavalu aamma Siumumi Sisimiuni siulersuisuni ilaavunga, meeraateqarfinni atuisunut aalajangeeqataasarnerini ilaasuullunga. Inuk allanngorusussisoqartuuvunga, sunaluunniit ajunngitsussaq angorusullugu suliniuteqartarpunga, inuk ilungersullaqqissuuvunga, eqimattakkaartunilu aqutsinermut pikkoriffeqarlunga. Inuttut uanga pingaartitakka ilinniartitaanermut ilisimasat inuullu kialluunniit toqqissisimanerunissaanik aallaaveqarnerupput. Siulleq inuk kinaluunniit ilinniarsimaguni sunut tamanut siunissami avinngorsimasumik periarfissaqarnerulernissaa upperaara. Inuk kinaluunniit isummersinnaassuseqartoq inissaqartinnissaa pingaartippara. Inuk kinaluunniit qanorluunniit atugaqarsimasoq inuunerminik ajunnginnerusumik inuuneqalernissaminut siunnerfeqartoq upperaara. Inuk kinaluunniit inuttut uppissimalluni makeqqerusuttoq ikiussallugu piareersimavunga. Kingullertullu inuiaqatigiit imminnut nammassinnaassuseqartut ineriartorsinnaassuseqartullu aamma upperaakka. Qinersilluarisilu. Simone Kruse Nielsen, minutsit marluk sekundillu qulit sinneqalaaraluarput. Qutsavigaatsigit Siumuminngaanniit, taava tullinnguuttoq aamma piareersimagami tassa Ole Kreutzmann aamma Siumuminngaanneersoq. Olemullu aamma taakku minutsit pingasut aallarteriaannanngorpakka, takanna. Qujanaq, atuut tuneriassavakkit piffissami aamma uunga. Allatukkaja aallartissaanga. Anaanannik kisimiittumik perorsarneqarpunga inuiaqatigiinnut tunniussaqarlunga qimoqataassasunga. Taamaattumik Siumut tunniaqutaralugu massakkut kommunalbestyrelsimut inuiaqatigiinnut tunniussassaqarlunga qinigassanngortippunga. Ateqarpunga Ole Kreutzmann, 54-inik ukioqarpunga. Nuliaqarpunga, qitornaqarpugut, ataasinnguamillu erngutaqarluta. Ukiut arfineq-pingajussaanut ingerlavoq Qeqqata Kommuniani upalungaarsimanermut pisortaallugu. Aammalu ukiut 30 qatserisartoreerlugu. Ilinniakkat alliimmikkut taagunngikkaluarlugit anguniakkat eqqartorusunneruakka. Kinamiuna taanna Ole? Tassaavoq ilisarnaatilik. Siumut takorluugaqarlunga anguniagaqartartoq. Pilersaarusiorluakkamik suleriaaseqarneq. Suliassamut pimoorussineq. Taavalu aamma quiasaarlunga imminut taasarpunga OCD-ertutut, tassa sunaluunniit suliassaq nutaaq sukumiisumik misissuineq paasisaqarnerlu pileraangakku aatsaat sukumiisumik paasisaqareeraangama piareertutut misigisimasarama, taamaammat imminut taasarpunga OCD-ertoq. Suliniutit siullertut oqaatigerusuppara Qeqqata Kommuniani Siumut suliaat pitsaasut ingerlateqqinnissaat pingaaruteqarmat ingerlateqqinnissaat qulakkiissagukka. Suliami pitsaasunik aallarteriikkanik immikkut taaguinngikkaluarlunga una assersuutitut taarusuppara. Qeqqata Modelimik taasaq inuunerissaarneq dekoriliu. Uanga aamma nammineerlunga sukumiisumik sulissutigerusutannik peqarpunga. Upalungaarsimaneq patajaattoq, robust beredskab, inuiaqatigiinnut toqqissisimaneq. Tamannalu anguneqarsinnaavoq ilinniarfissap sinaakkuserneratigut atuarfik, sungiusartarfik. Ilinniartitaaneq qaffasissoq anguneratigut aammalu ilinniartitsisut piukkunnarsartuarneratigut pitsaasumik qaffasissusilimmik ilinniartitsisinnaasut. Atortut ilinniartitsinermi atorneqartussat pitsaasut piginerisigut annaassiniarnermi upalungaarsimasutut siuttuunissarput anguniarlugu suliaqartuuvugut. Sanaartorneq ataavartoq. 3 minutter. Tassalu 6. aprilip arfernganni qinersilerussi piukkunnartumik ila aamma qinigassaqarpusi, Ole Kreutzmann. Siumuminngaanniit qutsavigaarput. Siumumeersut suli tassa tulleriiaarpagut aamma tullia ingereerami tassalu Evelyn Frederiksen aamma minutsit pingasut taakkua aallarteriaannanngorpakka takanna. Qujanaq. Asasakka nunaqqatikka, kingumut qinersinissaq piffissanngorpoq. Qineqqusaarnissat aallarnerlugit imminut ilisaritissaanga. Evelyn Mølgaard Frederiksenimik ateqarpunga, 50-inik ukioqarpunga, ueqarpunga, pingasunillu qitornaqarpugut, ataasinnguamillu erngutaqarluta. Ilinniakkatut tunuliaqutigaakka meeqqat atuarfiat naammassigakkit Aasianni GU aamma piareernikuuara tamatuma kingorna Tuluit Nunaanni oqaatsinik pikkorissarsimallunga. Ukioq siulleq IVU-mi ilinniarsimavara taassumalu kingorna Forsikringsakademiimi sillimasiinermut qaffasissumi ilinniagaqarlunga, ilinniagaralu aamma qallerlugu aningaasaqarnermut siunnersortitut ilinniarsimallunga. Tatigineqaatitut qinigaaffiit ukua ingerlassimavakka, tassa ikaarsaariarnermut ataatsimiititaliaq 2008-mi qinigaaffigivara tamatuma kingorna kommunalbestyrelsinngortoq ullumikkumullu suli tassani issiallunga. Inatsisartutut qinikkatut aamma issiasimavunga 2013-imiit 14-imut. Knud Rasmussen Højskoliani bestyrelsimut ilaasimallunga piffissap ilaa siulittaasutut, tassa 2010-miit 18-imut. Ingeniørkollegia pilersinneqalermat sanaartornissaanut aamma bestyrelsimut issiaqataasimavunga. Siumut nuna tamakkerlugu siulersuisuunerini issiasimallunga ataannartumik 2012-imiit 2022-mut aammalu peqatigiiffinnit assigiinngitsunik suleqataasarsimallunga. Taamaattumik misilittagaqarluarpunga politikkimik suleriaqqinnissannut. Sassaqqinninni suliat killiffiinniit nangittumik suliarineqarnissaat pingaartippara. Ilaatigullu qulequttat makku tikikkumaarlugit. Atuartitaaneq, ilinniaqqiffiit, meeqqeriveqarneq perorsaasullu, meeqqanut inuusuttunullu siunnerfiit pitsaasut, ikiaroornartup ajornartorsiutaanerata akiorneqarnissaa, utoqqaat innarluutillillu, inuussutissarsiorneq, ineriartorneq, nunaqarfiit ineriartornermut ingerlaqataasut aamma inissaqarniarnikkut. Qitiusumit akisussaaffiit tigorartariaqakkagut piffissanngorpoq naliliiffigissallugit. Arnamik tatiginartumik ilinniarluarsimasumik inuit tikillugit sulerusussuseqartumik sulianik pimoorussisumik piviusunngortitsisinnaassuseqartumillu qinigassarpassuit akornanni toqqaanikkut piviusunngortitseqatigisinnaavarma. Qujanaq. Evelyn Frederiksen, minutsit marluk 30 sekundillu atorpatit, qujanaq. Taavalu Siumumeersut suli tulleriiaaratsigit, tullinnguulluni aamma ingereerpoq Malik Berthelsen. Taakkualu minutsit pingasut aallartilerpakka, takanna. Malik Berthelsenimik ateqarpunga, 42-nillu ukioqarlunga, Qeqqata Kommuniata nunatsinni kommunit pitsaanersaalernissaannut ineriartornissaanullu illersuisuullungalu siuttooqqikkusuppunga. Inuusuttuaraallungali ulloq manna tikillugu ilisarnaatigalugulu pingaartitarivara inuiaqatigiinni akisussaaqataanera atorlugu timersorneq sunngiffimmilu sammisassat aqqutigalugit illoqarfitsinni suleqataallungalu pikialaartitseqataasarnissara. Aammalu allat kikkuugaluarnersut suliffinnik aallartitsinnissaat utaqqiinnarnagu namminersortutut illoqarfitsinni amigaataasorisatsinnut suliffeqarfinnik assigiinngitsunik pilersitsinikkut siuarsaaqataanissara. Borgmesteritut akisussaaffik imaannaanngitsuuvoq. Borgmesterinngornissaralu sioqqullugu kommunalbestyrelsimi sulinermik misilittagaqarsimanngikkaluarlunga isumaqarpunga pitsaasumik ersarissumillu borgmesteriusimallunga. Akisussaassusilimmik piviusorsiortumillu borgmesteriusimaninnut pissutaavoq ukiut 20 sinnerlugit suliffeqarfinnik assigiinngitsunik namminersortutut ingerlatsininni akisussaassusilimmik tunniusimallunilu inuunerup qanoq pingaaruteqartiginera misilittagaqarfigalugulu ilikkarsimagakku. Namminersortuuninni ilikkarnikuuara sunaluunniit pilersinniagaq aningaasanik akeqartoq aammalu akissaqarfigigaanni aatsaat pilersinneqarsinnaasartoq. Taamaattumik pilersikkuminaatsunik imaluunniit akissaqarfiginngisatsinnik neriorsuinissanninngaanniit aammalu qulequttanut sunniuteqarfigisinnaanngisannut akuliunnissanninngaanniit piviusorsiornissara tamatigut toqqartarpara. Kommunimi atugarissaarnerulertoqassappat aningaasarsiornikkullu siuariartortoqassappat suliffeqarfiit namminersortut amerlanerusut atorfissaqartippagut. Taamaattumik kinaluunniit suliffeqarfimmik piumasaqaatinik naammassinnissimalluni aallartinniartoq uanninngaanniit tamakkiisumik illersorneqartuassaaq, apeqqutaatinnagu kina aallartitsiniartuunersoq. Uanilu qinigaaffimmi kommunalbestyrelsimi pingaarnerpaatillugit suliat aallarnisakkatta nangeqqinneqarnissaat Soorlu meerartatta amerlanerusut asaneqarlutik toqqissisimasumillu peroriartortut amerlanerulernissaat, Qeqqata Kommuniani innuttaasut peqqinnarnerusumik inuuneqalernissaat timikkuinnaanngitsoq kisianni aamma tarnikkut, aamma meeqqat atuarfiata kikkunnit tamanit ataqqineqarnerulernissaa peqataaffigeqqikkusullugit sassaqqippunga. Upperaaralu inuiaqatigiittut tamatta akisussaaffimmik tiguseqataanitsigut ikiortariaqartortagullu ikiornerisigut tamanna angusinnaagipput. Takorluulaariarsigummi meerartatta tamaavimmik angajoqqaaminnit piffissaqarfigineqarlutik, asaneqarlutik, toqqissisimasumillu angerlarsimaffeqarnissaat angusinnaagaluarutsigu qanermitaava meeraalluni pilluarnartigissagaluarpa. Tamatumalu angunissaanut tamassi peqatiseraassi. Qujanarlu. Malik Berthelsen, minutsit marluk 35 sekundillu. Taava tulliuttoq aamma tassa Siumuminngaanneersut tulleriiaarpagut, tulliuttoq piareersimagami Poul Olsen aamma Siumut, minutsillu pingasut aallartilerpakka, takanna. Qujanaq. Poul Olsenimik ateqarpunga, 45-nik ukioqarpunga. Ilisimatusarfimmi ingerlatsinermi bacheloritut ilinniarsimasuuvunga, taassumalu saniatigut aamma aqutsinermi diplomimik ilinniarsimasuullunga. Qeqqata Kommuniani qatserisartut Sisimiuni pisortaavunga, taavalu Qeqqata Kommuniani upalungaarsimanermi pisortap tullersortaagallarlunga. Nuliama qitornai ilanngullugit katillugit arfineq-marlunnik qitornaqarpugut. Qeqqata Kommuniani qineqqusaarninni pissutaanerpaavoq qinigaaffiit ataasiakkaarlugit anguniagaqartarneq qimaamillugu ukiunut amerlanerusunut, ukiunut 20-nut siumut isigaluta anguniagaqarnissaq pisariaqarsorigakku. Takorluulaariartigu ukiut 20 qaangiuppata Qeqqata Kommunia qanoq iluseqartikkusunnerlugu. Qeqqata Kommunia tassaalersimassaaq sutigut tamatigut siuarsimanerpaaq. Minnerunngitsumillu Qeqqata Kommunia tassaassaaq najugaqarfigalugu nuannernerpaallunilu toqqissisimanarnerpaaq. Tamannalu angussavarput inuk kalaaliugaluarpat, danskiugaluarpat, allamiugaluarpat, assigiinngitsunik upperisaqaraluarpat, inuttulluunniit arlaatigut immikkooruteqaraluarpat, tassami nukiit assigiinngitsut tamaasa ataatsimut katillugit nukittunerujussaagatta taakkua pisariaqartippagut, tamatumalu angunissaanut peqatiseraassi. Ukiunut 20-nut siumut isigaluta Arctic Circle Business suleqatigalugu inuussutissarsiorneq inerisaanerlu suliarineqassaaq. Takornariaqarneq annertusaaffigineqassaaq. Tassanili eqqumaffigissavarput uumasut piaqqiornerannut innarliinnginnissaa, tassanilu aamma salliutinneqassammata nunaqavissut nunatsinniittut Qeqqata Kommuniani. Meerartagut niviarsiatulli kusanartigalutik sikkertariaqarput. Ilaatigut meerartatta kalaallisuinnaq oqaasiliusut allatulli pitsaatigisumik aqqutissiuunneqarlutik suliniuteqarfigineqartariaqarput. Kommuninut allanut sanilliullugu innuttaasut imminnut napatittut Qeqqata Kommuniata ilisarnaatigissavai. Sanaartorneq tamanik akilersinnaasoq pilersissavarput. Upalungaarsimaneq patajaatsoq innuttaasunut toqqissisimatitsisoq pilersikkumallugu upalungaarsimaneq nunatsinni siuarsimanerpaaq pilersissavarput. Qeqqata Kommunia suliffikkuminartoq anguniarlugu ilaatigut aqutsisoqarnikkut aaqqissuussineq nangeqqissavarput. Qinersisartut ujaaraat politikereq siumut takorluuisoq inuppalaartoq soqutiginassusilik pingaartitsinnermigullu ataatsimoortitsilluarsinnaasoq aporfissanik ujartuinani periarfissarsiortoq. Ujarneqartorlu tassaavoq Poul Olsen, Siumut, qinersilluarisi. Poul Olsen, Siumut, qujanaq. Taava aamma tassa Siumumeersut tulleriiaaratsigit maannakkut tullinnguuttoq piareeqqavoq, una aaqqilaarumaarpara. Kirstine Olsen, minutsit pingasut aallarteriaannanngorpakka, takanna. Kirstine Olsenimik ateqarpunga, 1983-imi inunngorpunga, arlalinnik ilinniagaqarpunga. Nuliaavunga, pingasunik meeraqarpugut. Piffissaq immikkuullarissoq massakkut inuuffigaarput, coronap nalaani sutigut amerlasoorpassuartigut unammillerfiusoq, ersiorfiusoq, ilaatigut aamma periarfissanik unitsitsisoq, Allatulli aamma eqqarsarnissamik periarfissiisoq. Napparsimasortagut eqqarsaatigalugit ilami immaqa immaqa tamatta arlaatigut taanna eqqugaaffigaarput. Ineriartorneq killilersorneqalerpoq aningaasarpassuillu atorneqarput. Eqqarsaqqittariaqalerpugut aningaasat aamma qanoq isillugit isaateqqissanerlugit. Inuppassuit naammattusaarlutik inuuniapiloorput, ilaatigut ilaat ajoraluartumik iniminniit anisitaasariaqalertarput. Tamakkulu isiginnaarsinnaanngilagut, ikiuuttariaqarpugut. Illoqarfinni nunaqarfinnilumi aamma pisoqartaqaaq, ilaatigut tusartalerpagut meeqqat inuusuttuaqqallu imminnut unataattut. Inuit aallaasersortut. Ilaatigullu aamma inuit imminnut toquttut aamma suli tusartuarpagut. Qanoq ilaa iluaraluaq piffissaagallartillugu oqaloqateqarsinnaalluni. Qanoq iluaq piffissaagallartillugu ikiorneqarsinnaalluni. Qanoq ilaa iluaraluaq kiserliorluni oqaloqateqarsinnaalluni. Qanoq aamma iluaq toqqissilluni sinilersinnaalluni. Qanoq aamma nuanneq nuannaarluni utoqqalisinnaalluni. Tassa tamakkuupput kommunalbestyrelsimut iserutta ilaatigut suliassatta pingaarnerpaat ilaat. Inuusariaqarpugut inuttut naleqartutut misigilluta. Inuusariaqarpugut toqqissilluta innuttaaqataalluta. Iliuuseqaqatigiittariaqarpugut tamatta immitsinnut illoqarfiup nunaqarfiullu iluaniikkaluarutta kivitseqatigiinnikkut toqqissilluta inuusinnaajumalluta. Ataatsimoorluta immitsinnut sunniivigeqatigiissinnaavugut. Inuit amerlanerpaat immaqa nalugaannga kinaasunga, kisianni aamma uanga inuppassuit naluakka kikkuunersut. Unali pingaaruteqartut taarusuppara susassareqatigiinnerup aqqani ilissi pillusi pissutsillu aaqqittariallit pillugit sulerusullunga sassarpunga. Nalunngilara kikkut tamarmik isumaat eqqorsinnaanagit. Nalunngilara nukittuffipassuaqartugut sulili aamma nukittuffigut allat pingaartitagullu anguniartariaqarpagut nutaaliortumik aamma nuannersumik suleqatigiinnikkut. Minutsit pingasut. Qujanaq. Kirstine Olsen, Siumuminngaanniit tusarfigereerparput, suli Siumuminngaanneersut tulleriiaarpagut. Aamma tullissaa piareeqqagami Henrik Fleischer piareeqqavoq, minutsillu pingasut taakku aallarteriaannanngorpakka. Takanna. Qujanaq, siullermik qujassutigerusuppara Sisimiut TV-ata ilisaritissinnissatsinnut periarfissiinera, taamaalilluta qinersiartunut ilisaritinnissarput periarfissimmassuk. Uanga Henrik Fleischerimik ateqarpunga, Sisimiuni inunngortoq. Aappassaa kommunalbestyrelsimut qineqqusaarneq misililerpara. Siullermillu naluneqanngitsutut Naleraq tunuliaqutaralugu qineqqusaarnikuuvunga. Kisiannili uanga inuttut politikkikkut inerikkiartorninni naleqquffiginerusorisannut nuussimavunga. Taanna naatsunnguamik oqaatigilaassavara. Qujavungalu tatiginniillutik qinersisartorpassuarnut uannut aammalu qinersisarumaartussanut allanut ataqqinnillunga. Taamatut politikkikkut pulajartuaarnera, misilittagaqaleriartornera aammalu kaammattorneqarnera tunngavigalugu maanna sassarpunga. Tassami ataqqisimagakku Siumup 2017-imi maani ataatsimeersuarnermini marlunnik qinigaaffeqarnerup nalornissutigineqarnera, uani aasaq manna ataatsimeersuarnermi nalornissutigineqarnera taassuma peerneqarnera, taanna marlunnik qinigaaffeqarsinnaaneq ataqqillugu kajumissaarneqarama maani sassarpunga. Qeqqata Kommunia Atammiut Kujataaniit aavunga Nassuttuumut, nunatarujussuarput imartagullu. Isumaqarpunga aatsitassarsiornerup piniarneruppat qitiusumi aqutsinerujussuaq kommunimut nussugassanut nuutassat ilaalluinnartariaqartut piniarneruppat, aalisarneruppat, aatsitassarsiorneruppat, imeqarfeqarneruppat, talittarfeqarneruppat ilaalu ilanngullugit nussorneqarneri sukkatsinneqartariaqarput aamma sanaartornermi ilinniarfik Nuummiittoq, saviminermillu ilinniarfik kattunneqarnissaa maanga iserumaartussat kaammattortariaqarpaat, kollegialiortiternissat qulakkeekannerneqareersut taakku nanginneqartariaqarput. Aalisartut piniartut atugaat soorlu kommunit allat imaat nukittuffii qissimigaartariaqarpagut, assersuutigalugu Ilulissani qaqitsiveqarput, soorlu maani orsertarfiup eqqaani qaqitsiveqarpugut umiatsiaarannguanut, kisianni angallatinut angisuunut qaqitsiveqanngilagut, ilungersunartarpoq Amutsivik Sikulimmi killeqalertarami aammalu pingaarnersiuinerini ilarpassuilu suleqataaffiginissaanut maanna tuniniaaveqarneri allallu ullutsinnut naleqquttut suleqataaffiginissaanut piareersimavunga. Qujanaq. Henrik Fleischer, Siumut, minutsit pingasunngilluinnaat toorpatit. Taavalu aamma piareersimavoq René Fleischer, nej, utoqqatserpunga, René Lennart Frederiksen. Taannalu aamma minutsit pingasut periarfissaqarpoq, aallartilerparalu. Takanna. Qujanaq. Kalaaliuvunga. Inunngorlaanni utoqqarsuanngornissaq tikillugu kommunerput najorsinnaasariaqarparput pingaartinneqartutut misigaluta. Ineriartortuaannarsinnaasariaqarpugut. Aaqqitassat tuusintit aammalumi ajortorpassuupput. Aaqqinneqarsinnaanngillat aningaasaannarnik. Aaqqissugassanut anersaakkut nukittusariaqarpugut. Anersaakkummi nakuikkutta angusassat ajornavipput. Uannut qinersinikkut qulakkeersinnaavat meeqqanik immikkoortitsiunnaarneq. Niuernermut, aningaasaqarnermut, takornarialerinermullu tunngasunik ilisimasaqarpunga. Sinneri qineqqusaarutikka Facebookikkut malinnaavigikkit. Ulloq eqqaamassavat, 6. april tassani atera akornanniikkumaarpoq. René Lennart Frederiksen, Siumut. Qujanaq. René, qujanaq, minutsi ataaseq sinnilaannguarlugu. Taava aamma suli Siumumeersut tulleriiaaraatsigit massakkut aamma piareersimavoq Suulut Søren Alaufesen, una iluarsilaanngualaarpara, minutsillu pingasut taakkua aallartilerpakka. Takanna. Søren Alaufesenimik ateqarpunga. Kommunimut qinigassanngortinninni pingaartitakka eqikkarlugit tassaapput: Qeqqata Kommuniani ineqarnermut politikkiliortoqassasoq. Pilersikkumallugit nutaaliaanerusunik inissialiortiterneq, akiliutitsigut sillimaniarnikkullu naleqqussarneqarnissaat. Oquk nul tolerance anguniarneqassaaq, inissiat ullutsinnut pitsanngorsarneqassapput. Mittarfiup avannaatungaa illoqarfiup immikkoortortaqarfinngorsinnaaneranut misissuiffigineqassaaq. Kommunip ineriartortinneqarnissaanut innuttaasut peqataatillugit isumasioqatigiinneq ingerlanneqarnissaa. Kommuni tassaassaaq innuttaasuminik akuliusimatitsisoq. Suliassaqarfinni assaat amerlanerusut pisariaqartippagut. Kommuni tamatigoortumik nunarsuarmioqatitsinnut attaveqartuullunilu samminnittuussaaq. Umiarsualivitta itisilerneqarnissaa pisariaqalerpoq. Puttasoqarfiit nalaat itisilerneqartariaqarput, umiarsualiviullu naqqa salinneqartariaqarluni. Umiarsualivimmi assiliivinnik ikkussuisoqartariaqarpoq. Angallataatillit serlersaarfineqartarnerannut pitsaaliuinermullu iluaqutaassammat. Inuiaqatigiit tunngavitta naleqqussartuarnissaa pingaartittuartariaqarpoq. Kinaassuserput ersissittuarsinnaaqqullugu. Inuutissarsiornermut, aalisarnermut, piniarnermullu ataatsimiititaliaq pilersinneqartariaqarpoq. Qeqqata Kommuniani inuutissarsiornermi tamanna immikkuullarissuummat erseqqissartuarsinnaaqqullugu. Uumasusillit atorluanngisagut tunisassialernissaannut misissuinerit aallartittariaqarpagut. Kangerlussuarmut aqqusineq naammassippat akilersinnaanerussappallu takornariaqarneq kisimi isumalluutigineqarsinnaanngimmat Kangerlussuarmi marraq qammasissiatut marriortartunullu atorluarneqarnissaa inuutissarsiutigilernissaanut misissuinerit aallartittariaqarput. Aalisakkanik avammut tuniniaanermi aallaavittut pilersinneqarnissaa sulissutigineqartariaqarpoq. Angajoqqaat perorsaanikkut pisariaqartitsisut ukkattarineqassapput. Taamaattumik peqatiseraassi anguniakkannut pingaartitannut tunuliaquteqataanissassinnut qinersilluarisi. 52-inik ukioqarpunga, kisianni aappaagu 54-iliissaanga. Taamaattumik qinersilluarisi. Søren Alaufesen, Siumut, qujanaq, aamma qungujutilaarpatigut imaallaat. Taava tullinnguuttoq Siumuminngaanniit kingulleq aamma piareersimagami Hans Frederik Olsen, minutsit pingasut aallartilerpakka takanna. Hans Frederik Olsenimik ateqarpunga, 53-inillu ukioqarlunga, nuliaralu Paninnguaq Olsen, pingasunik meeraqarpugut tamarmik inersimasunngoreersut. Asangaaqisatsinnillu aamma angutanguaqarpugut pingasunik. Ukiut qinigaaffiit kingulliit pingasut qinikkatut suleqataavunga. 2016 naalersoq atugarissaarnermi ataatsimiititaliami siulittaasutut ulloq manna tikillugu ingerlallunga. Ukiuni kingullerni inulerineq annertuumik aallutaraara. Qujasarpungali aamma inuttut unammisartutut inuunerma ilarujussuani ingerlanikuugama. Tamakkualu unammillernerit iluaqutigalugit suliassarpassuit unamminartut suliarisarpagut. Qujasarpungali aammalu qujasarpunga sulisut pikkorissorpassuit suleqatigalugit suliffeqarfik atugarissaarnermi immikkoortortaqarfik patajaallisaratsigu. Qinersinermi uani iluatsitagut immikkoortortaqarfimmi nukkassarneqarput direktørimik immikkut peqalerneq taamaalilluni aamma aalajangiisinnaaneq allaffissorneq nukkassarneqarluni kinguneraa sullissineq sukkanerusoq innuttaasunik sullissineq pitsaanerusoq qinersereerutta suli inerisagassaq. Utoqqaat sullitagut qungujulasut ilassiortut naapillugit uannut suli sulerusunnermik pilersitsisarpoq. Utoqqaat angerlarsimaffiani atugarisaat pitsanngornissaat qulakkeerniarparput, aappaagumit pujortunngortut inissaata pilersinniarnissaat suliarillugu aallartittussaavarput. Innarluutillit siusinaartunillu sulisinnaajunnaarnersiutillit assigiinngitsutigut sullinneqarnerat ingerlavoq. Sulilu pitsanngorsarnissarput amerlasoorpassuartigut pisariaqarmat pisinnaatitaaffii eqqarsaatigalugit aamma suleqataanissara tassani ingerlateqqikkumavara. Meeqqat inuusuttullu ukkatarinerat annertusisarparput. Illersorneqarnerat nukkassarparput. Najorteqartarnermi tassani kommunip qulakkeerpaa meeqqat inuusuttullu pisinnaatitaaffii inatsisitigut aamma piumasaqaatinngormat. Qeqqata Model suliniutit ilaqutariit nukittunerulernissaannut annertooq aallartisarpoq. Sanaartorneq annikitsumik eqqaassagukku nunaminertanik sanaartorfissagissaasarneq annertunerusumik ingerlattariaqarparput sanaartorniartullu teknikkeqarfillu suleqatigiinnerat piuminarnerusunngorlugu massakkumiit utaqqinarpallaaqaaq sanaartorniat piffissarujussuaq utaqqisarput. Illoqarfiup ineriartornissaa sumut alloriassava? Tamakkorpassuit ulluni tulliuttuni Facebookikkut qupperninni alaatsinaakkigit. Siumut tunuliaqutigalugu qinigassaq Hans Frederik Olsen akornanniippoq inerisaaqatigisassarsi. Qujanaq. 3 minutterluinnaat Hans Frederik Olsen Siumuminngaanniit qutsavigaatsigit. Tassalu tamakkerput qinigassanngortittut ilisaritinnerat tamaanga aamma naasinnaanngorparput. Demokraatininngaanniit, Inuit Ataqatigiinniit, Naleqqaminngaanniit, Atassummiit Siumumiillu tulleriiaarnerat tassa taamatut ingerlappagut. Inuit 27 qinigassanngortittut tusaqqammerpagut. Aallakaatitsineq tulleq Sisimiut TV-atigut toqqaannartumik ingerlanneqartussaq tassa sisamanngorpat tulliani arfineq-pingasunut qiteqquppat. Taava aamma marsip 14-ianni sapaammi ualikkut pingasuninngaanniit arfineq-qeqqata tungaanut aamma ingerlanneqassaaq. Tassa taakkua tullinnguuttut kommunimut qinersinissamut atatillugu qineqqusaarnerussapput oqallinnerussallutillu qulequtaqarluni soorunami assigiinngitsunik oqallinnerussaaq. Taava aamma eqqaareersinnaavara 20-ani arfininngornermi ualikkut pingasuninngaanniit arfineq qeqqata tungaanut Inatsisartunut qinigassanngortittut ilisaritikkumaarput, taakkualu ikinnerulaarmata unnuk manna saqqummertuninngaanniit aamma oqallinnertaqarumaarpoq, tassa 20-ani arfininngornermi. Kiisalu 25-ani sisamanngornermi aamma Inatsisartunut qinigassanngortittut oqallinnerat ingerlakkumaarparput arfineq-pingasut qeqqaninngaanniit toqqaannartumik. Unalu aallakaatitaq aqagu ualikkut ataatsininngaanniit Lokal TV-kkut aallakaateqqikkumaarparput. Lokal TV-kkullu aallakaatissimasavut aamma YouTubemut ilisaratsigit aamma tassunga ilinissaa sulissutigiumaarparput. Qujanaq isiginnaaravit, sinilluassamaarinalu.